électronique ولا ASD. Bonjour. Bonjour. Bonjour, monsieur. Bonjour, ça va, Abbas? Abbas. Alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Est-ce que mon micro est partagé? Oui. Hein? Oui. L'écran est partagé, c'est bon. Donc aujourd'hui, on va faire une séance TD. Donc je vais vous rappeler quelques... je vais vous rappeler quelques notions du cours. Donc, le calcul dimensionnement de la capacité d'un disque dur. Donc, la capacité de secteur. Ça, c'est la piste, ce qui est en orange, A. Donc, ce qui est en mauve. Donc, c'est secteur géométrique. L'intersection de... Cher, ما يبان والو. On ne voit pas l'écran. واش راكم تشوفوا؟ نشوفوا دوسي تاعك. استنى نعاودو. Pardon. C'est ouvert. ما يبان والو ها؟ Non. شوف. Ah. Et comme ça, ça va. Donc, bon, on va revenir sur quelques... قالوا لك الاخرين دخلناهم سال داتونت. شكون هذا اللي يهضر؟ إدريس؟ انا باين. حسيت عليك الصباح عم بالي في لا سيكسيون بي. قلت لهم ورا إدريس، قلت لهم je peux pas commencer sans lui. Donc aujourd'hui on va passer à un TD, on va faire un TD. Donc le calcul de la capacité. Donc la dernière fois on a dit que par exemple sur ce qui est en orange là c'est la piste. Donc l'intersection ou ce qui est en mauve là c'est le secteur géométrique, l'intersection de la piste avec le secteur géométrique, on va parler de secteur de piste. Donc, ce qui est en vert là, c'est le cluster. Donc, c'est un ensemble de secteurs. Donc, pour calculer la capacité de secteur est égale à la capacité de secteur multipliée par le secteur par piste, c'est-à-dire cette capacité, multipliée par le nombre de secteurs dans cette piste, multipliée par le nombre de cylindres, multipliée par le nombre de têtes. Ou la capacité de secteur, c'est-à-dire cette capacité, on va les attendre. Tout le temps, il y a quelqu'un qui arrive. Donc, la capacité de secteur multipliée par le nombre de secteurs par piste, le nombre de secteurs, multiplié par le nombre de pistes, multiplié par le nombre de plateaux et le nombre de faces. Donc, ça pour calculer la capacité d'un secteur. D'un disque. Donc, il y a un autre terme, le temps d'accès, c'est le temps moyen que mettent les têtes de lecture pour se déplacer sur les
plateau du disque est égal au temps de déplacement moyen multiplié par le temps de latence et plus le temps de lecture d'un secteur. Donc, pour le calcul de débit, le débit, c'est-à-dire le nombre d'octets lus par un disque par seconde, donc est égal au nombre de tours par seconde multiplié par le nombre de secteurs par piste donc il y a 3 personnes. Donc, multiplié par la capacité d'un secteur. Donc, on va faire un exercice d'application. Donc, le premier exercice. Vous avez 5 minutes de réflexion. Et après, on va le... عندكم un exercice. أعطيت لكم هذا الفيشي. شفتوه ولا ما شفتوش؟ ما شفتوش. ما عندكمش الوقت. قاش ممكناش. قلت لكم أنا ذاك النهار الأناليز غير بداو تخدموا. والله على هبلتنا يا شيخ. لا غير هبلتنا يا شيخ. الأناليز سهلة ماشي حاجة. صحيح. أنا يمخوفني إلكترونيك ثم أناليز. معليش الإلكترونيك ما عندك ما تخاف. هاي إدريس عندك 5 minutes ودرنا هذا l'exercice. Donc l'exercice soit un disque dur magnétique possédant les caractéristiques suivantes. Donc il a ses plateaux double face de 2048 pistes par face, 20 secteurs par piste, 1024 octets par secteur. La vitesse de rotation, c'est 5000 tours minute. La première question, calculer la capacité du disque. Pour la deuxième question, calculer le débit du disque. Il y a 34 participants. Donc, vous avez 5 minutes de réflexion. بعد نحل. في هذا Tout par seconde.
Monsieur, s'il vous plaît, Oui. j'ai trouvé un nombre important, je ne sais pas, j'ai fait erreur. Non, c'est pas important. Par rapport à octet, c'est pas important. Détenir 32 768 octets par seconde. 32 000. Mhm. Non, c'est En pas minutes, monsieur, on multiplie. Ah, ok. En C'est minutes, c'est pas mal. important, oui. Non, Oui. c'est pas la vitesse. Hein. On est en train de calculer la capacité du disque. Ah, Donc, la capacité de disque, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire? La Donc, capacité vous de- avez la capacité d'un secteur. Il y a 1024. C'est clair? 1024. Ça. Non, c'est donné, Hadi. La capacité par secteur, c'est 1024. Le nombre de secteurs par piste, c'est-à-dire, نعاود نوليو لهنا الشيما باش تفهموا bien. Monsieur, ما كانش partage, ما كان partage France. واش مانيش مبارطاجي؟ Non, le secteur. Un secteur, c'est 1024. واش مانيش مبارطاجي؟ مازال دونك نعاود نوليو لهنا. لو كان نجيو نشوفوا هاد لا كاباسيتي هذه لا كاباسيتي بار دان سيكتور. Ah, non, non, votre écran n'est C'est pas noir, partagé. Hein. Monsieur, quel écran Monsieur, noir. essayez d'actualiser Écran noir. peut-être. Essayez comme ça. d'actualiser. هكذا ça va. Essayez d'actualiser, monsieur. Hein. Donc, Non, l'affichage تاعنا, c'est l'ancien تاع le début. donc, et comme ça. oula. محمد راني بعثت لك هذيك تاع البحث تاع لي سويت دو كوشي ما قلت لي والو. ما شفتهاش. Et comme ça, c'est bon? Oui. هكذا. Oui, c'est bon. صح نعاود نوليو وين كنا باش تفهموا كل حاجة في بلاصتها. دونك لهنا هاد لا كاباسيتي تاع السيكتور هذا. كومبيان لا كاباسيتي 1024 هذه واش معناتو يرفد 1024 اوكتي. هنا لو نومبر دو سيكتور شحال راه في هاد اسمه بار بيست. لو كان نجيو نحسبوا هاي 1 2 3 4 5 6 12 نورمال. هنا كاين 12. Donc, pour trouver la capacité de la piste, il faut multiplier la capacité de ce secteur multiplié par le nombre de secteurs par piste. Est-ce que c'est clair? Ça. لقينا la capacité de secteur on doit multiplier par le nombre de secteurs par le nombre de pistes qui existent. C'est clair? On va trouver quoi? On va trouver la capacité de une surface du plateau. On doit multiplier par 2 pour avoir la surface du plateau. En bas, on va multiplier par le nombre de plateaux. Est-ce que c'est clair? Oui. Hein? Oui. L'application تاعنا. Donc là, combien d'octets par secteur? 1024. Ça? هذا وين ما يبان درناش من لنا قبل. من قبل كان يبان لنا ليكزومبل تاع كومون كالكولي لا فيتاس دي بي كومون كالكولي دي بي شغل قعدنا الثم ولافيشاش كاع تبلوك الثم وحسبنا لا فيتاس في ليكزومبل صح. Donc soit un disque dur magnétique possédant les caractéristiques suivantes. Donc 6 plateaux double face, 2048 pistes par face, 20 secteurs par piste, 1024 octets par secteur, et la vitesse de rotation 5000 tours minute. Donc la première question, calculer la capacité du disque. Donc la capacité du disque, on va voir la capacité d'un secteur. C'est 1024. 1024, il y a 2 à la puissance 10. À 10. C'est bien.
صح. Combien de secteurs قبيل هذاك في لابي شحال سيكتور قبيل شفناه 12 لهنا شحال 20. Donc on doit multiplier 2 à la puissance 10 multiplié par 20. صح. Multiplié par le nombre de pistes par face. شحال 2048. 2048, c'est-à-dire 1024 fois 2. Donc 2 à la puissance 11. 11. Ça. Ça. Multiplié par 6, multiplié par 2. Puisque le nombre de plateaux, 6, ou les deux faces, puisque les deux faces, il faut multiplier par 2. C'est clair? Donc 3 fois 2 puissance 13. Donc, on va travailler avec 2 à la puissance 25. 2 à la puissance. Hein? Donc, le tout, c'est 15 multiplié par 2 à la puissance 25. Est-ce que c'est toi? Non. Merci. Si, انتم دوكا هذا تيدي سيدي طابو ديريجي سينو نحط لكم لا سوليسيون نقعد نقرا فيها وخلاص. صح. عندكم 2 à la puissance 10 multiplié par 2 à la puissance 11 multiplié par 2 الاخرى تولي لكم 2 à la puissance 22. و 6 وشنو هي 3 fois 2 donc تولي لكم 3 2 à la puissance 23. و 20 هي 5 multiplié par 2 à la puissance 2 donc واش يولي لكم 5 multiplié par 3 هي اللي تريح 15 multiplié par 2 à la puissance 25. est-ce que c'est clair? إدريس لقيتها؟ اللي راه يشوف لا فيديو ما هو جايب ورقة وستيلو غير ما كان له. اسكو سي كلير؟ اسمح لي 12 32 de la puissance 5 La puissance 10 de puissance. نعاودوا الحساب معليش باش تحسبوا صح. 1024 شحال هي 2 à la puissance 2 puissance 10 صح. واش تولي لكم 5 multiplié par 2 à la puissance 2 5 multiplié par 4 صح. Oui. صح. multiplié par 2048 وشنو هي 2 à la puissance 11. 2 fois 1024. صح. multiplié par 6 اللي هي 3 fois 2. 2 puissance multiplié par 2. عندكم les puissances 2 تريح لكم غير 5 multiplié par 3 اللي هي 15 والاخر واش يعطيكم 2 à la puissance 25. Je me trompe. 15 oui. راني صحيح ولا راني غلط؟ صحيح. 25. سامحني monsieur 6 Oui. 6 le nombre de plateaux multiplié fois 2 parce que j'ai deux faces mais 6 Très bien. oui j'ai deux faces 6 donc plateaux multipliés par 2 اللي هي 2 faces. deux faces voilà من الفوق ومن التحت بالدرجه سامحني. Très bien. donc 6 Très bien, pas de هذه problème, خذ راحتك. j'ai entendu 6 2 à la puissance تولي non je me trompe. Non, 6 واش 6 تولي 3 multiplié par 2. ah oui et 2 c'est ok donc 3 و2 الاخرى تولي لو كان نحسبوا كاع لي بويسونس نلقاوهم 2 à la puissance 25 donc 15 multiplié par 2 à la puissance 25. c'est 3 donc 3 Est-ce que لقيتوها؟ 3 de la Oui. puissance de la puissance 25. 3 تخلطت لي انا بعد. شكون اللي تخلطت له هذا؟ يا حسابات بارك صوتي السؤال ديالك. حسابات. ثبات c'est 2 de la puissance 2 fois 4 دونك شحال قعد لنا 15 multiplié par 2 à la puissance 25 ياك؟ Oui. صح. هذا بالاوكتي. لازم هذا نقولوها بالأوكتي. الميجا. نقدروا دونك نرجعوا حنا باش الكيلو. نلقاو كيلو شحال هو 2 à la puissance 2 10. puissance 10. 10 ميجا 2 à la puissance 20. 20. صح ولا لا؟ oui Oui. صح. تما 15 fois la 2 règle de puissance 3 5. monsieur ندير. ما تولي ميجا من كيلو لميجا. 15 fois 2 à la puissance 5. Ah non. هذيك هي ميجا اوكتي. دونك 2 à la puissance 5 شحال هي 32 multiplié par 15 donc 480 méga octets. Est-ce que c'est clair? 480 Ouais. ومن بعد هاد لي سوليسيون نحطوه لكم
دوما ولا تلقاوهم في السيت. دونك دوكا تعلموا كاش تخدموا برك ماشي. اسكو سي كلير؟ Très bien. Donc, on a calculé la capacité. Donc, le débit. La deuxième question, calculer le débit du disque. Le débit du disque, La vitesse de rotation fois... Donc, la vitesse de rotation multipliée par le nombre de secteurs par piste, multipliée par la capacité d'un secteur. Mais le débit, nombre d'octets lus par un disque par seconde. Donc, le nombre de tours par... C'est pas par minute. صح نحولوها par seconde. نضربوا في 61. Très bien. Donc 5000, on doit la diviser par 60. Et on va multiplier 60. par 20. Et aussi par 1024. Donc si on simplifie 20 avec 60, واش تريح لكم 3. Ah oui. Ça. 5000 divisé par 3, c'est 1666. Multiplié par 1024, 1024 هذه تولينا بالكيلو اوكتي. Donc Oui. on peut trouver 1,66 méga octets par seconde. Ça c'est le débit. Oui. Est-ce que c'est clair? ويجيب الفيرغول Oui. نورمال. Oui. Bien C'est sûr. normal. يجيب بالفيرغول بويسك رانا نهضروا بدي ميجا، مي بصح لو كان اوكتي ما كاش بالفيرغول. Là, on va arrondir, par exemple, 1,66, on va dire 1,7 mégaoctets, puisqu'on va l'arrondir vers le supérieur, puisque ça dépasse les 5, 1,5. Est-ce que c'est clair? Oui. Donc, on va passer à l'exercice numéro 2. Donc, exercice numéro 2, le disque comprend 5,529,600,000 secteurs de 512 octets chacun. Les secteurs sont répartis sur 3 plateaux double face. Les plateaux sont double face. Le nombre de pistes par plateau est 1500. La première question, calculer la capacité du disque. Donc, tout le monde a dit un stylo. Vous avez 5 minutes. ونشوفوا من بعد لا سوليسيون. D'accord. هكذا باش تخدموا شويه. اللي ما عندوش ورقه وستيلو كالكولاتريس هنا راكم لي دو جروب لي دو لا سيكسيون كومبليت. نورمالمون. كيفاش كان غير 35 بارتيسيبون؟ ولا يستناو من بعد وما يشوفوا الفيديو. وي. هذا كاع خليل واش يدير شيخ؟ وشنو؟ هذا كاع خليل واش يدير؟ علاه خليل؟ هو اللي يدير فيها.
عاودوا بكونا بالقانون يرحم والديكم. ماشي سامبل ادريس، ماشي غير حسابات. ها ولا درت فيها درتك؟ لا انا نسيت غير القانون. علاه تنساه؟ واش نعم وي نورمالمون الله اعلم. ما تقلقش ما تقلقش، سيرتو شي اختي الكترونيك ما يقول لك والو، الاخرين كابابل. 512 هي 2 بويسونس نورمالمون 9 puissance 9. يا خو 1024 هي 2 puissance 10 اقسمها sur 2 512. ها قال لك شغل عفسها تجيبها براتيك ماشي كيستيون أقسمها تاع sur 2 256 tous les 2 à la puissance 8. أقسمها sur 2 tous les 128 2 à la puissance 7. أقسمها sur 2 tous les 64 2 à la puissance 6. أقسمها sur 2 32 tous les 2 à la puissance 5 et ainsi de suite. انت Ou 16 تفكر 2 à la برك puissance 4. انت تفكر برك 8 2 à اللي la puissance 3 ou 2 à la puissance 2 هي 4 ou 2 هي 2. دو بيت. دونك مي بصح لهنا ما تقدر هذا لو شيفر هذا 500 غير ما 5 تسيش مليار معاه. 529 هذا ما تقدروش تواسيوه. دوك نقول لكم كيفاش تواسيوه 2 على بويسونس. لهنا سي با انتيريسون دو فير 2 على بويسونس. لهنا vous allez multiplier la capacité est égale à quoi du disque. واسمو لا كاباسيتي تاع لي سيكتور كاع تاع لو ديسك فوا لا كاباسيتي تاع تشاك ديسك. شغل شحال كاين من سيكتور في لو ديسك توتال فوا لا كاباسيتي La capacité d'un disque d'un secteur. فهمتوا واش تواسي ولا ما فهمتوش؟ عاود هذا لو ديسك هذا يتسمى بلي بلاطو كاع بلي فاس سوبيريور وانفيريور اي انسي دو سويت. هادو كاع عندهم لو نومبر دو سيكتور هذا هو 5 مليار 529 600 وشاك سيكتور عطاك لا كاباسيتي نتاعو. دونك بوغ تروفي لا كاباسيتي دو ديسك ديريكتومون لهنا ما نسحقوا لا لو نومبر دو بلاطو لا والو. عطانا directement comment trouver la capacité de disque. Donc on va multiplier le nombre de secteurs multiplié par la capacité d'un secteur. Notons la capacité d'un disque. Est-ce que c'est clair? C'est clair. Donc, le résultat, vous allez multiplier 5 milliards 529 600 000 multiplié par 512, ça fait comme 2 à la puissance 8, 10 à la puissance 12 octets. Ce n'est pas 2, hein? 10 à la puissance 12 octets. Est-ce que c'est clair? Ça. Donc, pour trouver le Tera ou le bloc, si on veut par kilo, je vais diviser par 1024 et les kilos. Je vais diviser par un autre 1024 pour avoir le méga. Je vais diviser aussi par 1024 pour avoir giga. Et je vais diviser par 1024 pour avoir Tera. Est-ce que c'est clair? Oui. Donc, le résultat, شحال هو؟ شيخ هذيك لو نومبر دو بيست بار بلاطو هذيك دو واسمو 15000 هذه لي بيست بار بلاطو كيما نقولوا لا فاس الفوقانيه ولا فاس الثانيه ماشي شاك فاس وحدها. لا فاس الفوقانيه برك تسمى بلاطو تقدر تقول بلي فاس وحده لانه بلاطو راه لهنا دوبل فاس هو راه يعطيك بلاطو او قال لك دوبل فاس. Gina 11,8, enfin 88 téraoctets, normalement. Combien? 11,88. Donc, on a 12 téra. ما لقيناهاش هكذا قبيل، لقيناها 2,5 تيراوكتي.
صعيبة. واش بك إدريس؟ راك تشوف ماشي انا والله ما انا اللي نطقت. انا عم بالي قلتها لي صعيبه بزاف. انت دائما تقول لي صعيبه صعيبه، راني خايف. انا كل ما نسمع بواحد خايف نعتبره انت. قال لك ادريس ولا كيما حاتم الطائي رمز الكرم، ادريس ولا رمز الخوف. هو انا قستها. تضحك ولا ما تضحكش؟ شغل مادام الشيخ ضحك راني ربحت. اضحك Donc on va diviser خلينا في لا كاباسيتي خير. Hein? C'est bon la capacité. وي Donc est égal à 2,5 téraoctets. انا كي درتها في لا كالكولاتريس خرجت لي 2,83 فوا او بلس 12. مشيان Hé, 2,83. وي 10 à la puissance 12. Mais donc tu vas diviser par 1024. Oui. ماشي 10 à la puissance 12 هي تديها directement تيرا. Puisque donc على بالك le problème, tu vas diviser par 1024 ماشي par 1000. À chaque fois 1024 1024 1024, donc هذيك 2,83 elle va devenir 2,54 وتقدروا تقولوا 2,5 تيرا اوكتي. Est-ce que c'est clair? Oui. Ça. Donc, à calculer la capacité de chaque piste. Un plateau contient plusieurs pistes. Donc, il faut revoir, monsieur. Hein? D'accord, John. Donc, là, chaque plateau, il contient 1500. La face, hein? Donc, tout machin a comme les surfaces. 3 plateaux, double face. Donc, a comme 6 faces. Chaque face contient 1500. 15 000. Donc, 15 000, monsieur. On peut trouver le nombre de pistes. 15 000 15 000, monsieur, mais chez 1500, on a 15 000. Ah, 15 000, pardon. Ça. 15 000. Donc, on va multiplier 15 000 par 6 pour avoir le nombre de pistes. Tu as 10 gars. 2 pistes. Après, on la capacité sur. Très bien. Donc, on a 90 000 pistes pour le disque, le tout disque. Est-ce que c'est clair? Ah. Donc, on a la capacité totale. Quelle est la capacité totale? 2,5 téra. 5 téra divisé par 90 000. نعرفوا شحال لا كاباسيتي de chaque Il faut piste. le calculer. عندكم la calculatrice ou vous calculez. Donc, là, نقدروا نرجعوه méga téra. On va multiplier 2,5 par 1024. ولا نقدروا كاريمون نرجعوه méga octet. 2,5 multiplié par 1024 au carré. Et Chef, vous divisez normalement, par 90. 29,12 mégas. Normalement. D'accord. 29,12 mégaoctets. Est-ce que c'est clair? شحال calculatrice aussi interdit ou la interdit? كيفاش كالكولاتريس انتردي؟ رانا في اليونيفرسيتي. Non, analyse interdit. ها؟ Analyse interdit. شكون؟ شوف باب الزوار في analyse calculatrice interdit. C'est pour ça que سقسيتك. قريت في باب الزوار؟ قريت معاهم. عقبت معاهم تيست؟ واه. ما لا يرحم تسمى لهذا ماكش خايف من تيست اناليز. ما يخافش. رانا في الكترونيك يا حبابك.
Donc 29,12 méga octets. شكون اللي ماهوش فاهم؟ انا ماذا بيا اللي ماهوش فاهم يفهم، خاطر ساسبوري طيح حاجه في فور بوسيبل طيح حاجه في الكالكول في الاكزام. دونك اللي ماهوش فاهم غير يقول. ماشي يا شيخ، انا في حسابات باسكو راني بتليفون ما كالكيلاتريس تاعي مابقاش فاهم. داك. شكون اللي ماهوش فاهم البرانسيب؟ خالد. واش ماكش فاهم؟ شوف نعاود لكم البرانسيب. وي ما مانيش فاهمه البرانسيب. اوكي صح. حنا لو برانسيب دو باز وشنو هو؟ هذا لو برانسيب دو باز. شفتوا هاد السي هادي؟ شفتي هاد السي؟ هاد السي هذا هنا سي هذيك هاد الدقيقه مسيو سي هذيك الروج هذيك الروج اللي داخل هذه الانترسيكسيون تاع الاورانج مع الموف. هذه هنا ليليمون دو باز نتاع الديسك دور. دونك لهنايا كاين هذا يسميوه سيكتور باغ بيست. دونك حنا باش نكالكوليو لا كاباسيتي لهنا، الا عرفنا شحال لا كاباسيتي لهنا اون دوا مولتيبلي بار لو نومبر دو سيكتور في لا بيست. سيكتور دون لا بيست. سي كلير. هنا شحال كاين لو نومبر دو بار بيست؟ لو نومبر شي حاجه سيكتور بار بيست. دونك الا نعرف لا كاباسيتي لهنا جو دوا مولتيبلي بار لو نومبر هذا. سي كلير. صح. دونك نخرج انا لا كاباسيتي نتاع لا بيست، ومن بعد شاك بلاطو من فوق لا سيرفاس سوبيريور عندك لو نومبر دو بيست لهنا. Pardon, déconnexion. Chaque 40 minutes على بالكم لأن ما يعطيناش دونك يعاودوا يدخلوا برك جو في لي زادميتر. صافا قدرتوا كاع تعاودوا تولوا. وي لابلوك. C'est bon. Donc, نعاودوا نوليو لهنا. Donc, si on a la capacité de la capacité d'une piste, on va multiplier par le nombre de pistes نلقاو la capacité نتاع la surface. ومن بعد le nombre, chaque surface فيها chaque plateau fait une surface double face. Donc dans ce cas-là, on doit multiplier par 2. Et on doit multiplier par le nombre de plateaux. هذا واش كاين. Est-ce que c'est difficile? Non. صح. دوك نعاودوا نوليو ليكزارسيس نتاعنا. هنا واش عطانا؟ عطانا النومبر دو بيس شحال فيها؟
15000 par plateau. البلاطو لهنا راه يقول double face. يتسمى on doit multiplier par 2. Multiplier par 3 نلقاو le nombre de pistes نتاع chaque نتاع الديسك كاع. Et de 15 000. Ça veut dire عطانا déjà la moitié تاع la réponse. ايه خلاص. Donc La حنا moitié عندنا راهي la هنا monsieur. capacité totale. وعندنا le nombre de pistes qui existent sur le disque. Donc on va diviser la capacité sur le nombre de pistes. On va diviser. شحال فيه اسمه. Donc, piste par plateau, le nombre de pistes est de 15 000. On va diviser le résultat à la première question par 15 000. Très bien, par le nombre de pistes اللي عندنا في الديسك كاع في الديسك 2. الديسك 2 فيه 3 بلاطو وشاك بلاطو دوبل فاس وشاك فاس فيها 1500 15000. Voilà. ماهوش حاجه صعيبه Une يعني. seule opération, monsieur. تفهم برك دو كوا il s'agit خلاص سي بون. دونك نشوفوا التروازيام اكزرسيس الى رايحين. مسيو طيحنا 30 ميجا اوكتي بار بيست. وي انا طحت لي هكاك 29.12 قريب 30 نقدروا نديروا 30 ميجا. 29.12. انا طحت لي بيل 30 شغل 30 بيل. انا ثاني. وي دونك مالا ادريس راك غلطنا كاع خرجت لكم 30. شغل هذا خرجت لي 3 مليون 145 ميل لا 31 مليون 457 هذه اوكتي قسمتها سور 2 بويسونس 10 وزدت قسمتها سور 2 اوكتي قسمتها سور 2 بويسونس 10 وزدت سور 2 بويسونس 20 خرجت لي ديريكت 30 شغل اللي بني فاصل ما يحزنش. دونك 30 ميجا اوكتي 29 30 شوفوا بالكالكولاتريس. دونك عندكم ثاني 3 او 4 مينوت ولا pour l'exercice numéro 3. راح الصوت ولا انا ما نسمعش مليح؟ وين راح الصوت؟ عندي او كاين راني نسمعك. اوكي راك تسمعني؟ وي سي بون. صح. حنسمع غير 2 ولا 3 بيرسون، الاخرين كاع مانيش نسمع فيهم. اوكي
خرجت لكم كبيرة ولا صغيرة؟ كبيره. واش هي؟ Le nombre de secteurs de disques. خرجت بحال كامل. خرجت لي نومبر دي سيكتور جا نورمالمون 1,71 fois 10 à la puissance 10 secteurs. Tu vois. جاتني جولي 2 puissance. 16 مليون 777 ألف. يا اخي 8 جيجا يا اخي، هي 8 فوا 2 بويسونس 30. هذيك هي 2 puissance 40 ماشي 30 30 30. وي، ومن بعد راك تقسمها على 112 اللي هي 2 بويسونس 9 تسمى 30 موان 9 اللي هي تولي لك مع الاخر 8 فوا 2 بويسونس 21 سيكتور. Donc à 8, il y a 2 puissance 3. On va تقسمها sur 200. لا كيما تحب تكملها كملها. خرجت لي مع الاخر 2 puissance 23 sur 100. هذاك هو. لا 24 لا اختاش 2 بويسونس 3 فوا 2 بويسونس 21 تعطيك 21 2 بويسونس 21 بلس 3 24 ماشي 23. C'est Non, vrai, 2 à après- la puissance 24, oui, le tout. وي Après- Le nombre de secteurs, hein. ما هذا لو نعاودش حبيت. نقسمو على 200. عندنا le nombre de secteurs. Mazal, pour avoir le nombre de pistes. pistes. Mazal, on a la Mazal. première question. Mhm. Le nombre de secteurs du disque. ou le nombre de pistes يخرج لنا 2 puissance 23 sur 100. Oui. مسيو لازم نكتبوه سو فورم دو بويسونس كاش حاجه، ولا نقدروا نكتبوه كيما طاح لنا لو ريزولتا هذاك هو. هذاك هو يا با دو بروبليم بصح اون بعد دو بريفيرونس كتبوه بويسك هذا سي ان نومبر سي با دي زوكتي. فهمت؟ هذا لو نومبر دو بيس يا با دو بروبليم، بصح اوكتي بور لو كونفرتير هذاك ديروه دو لا بويسونس خير دو بريفيرونس. هنا سي ان نومبر دو سيكتور. واحد ما يقدر يقول لكم ان نومبر يتسمى نومبر بالمليون بالبوسمو سي دي شيفر. سي كلير؟ Monsieur le nombre تاع les têtes منين نجيبوها؟ عطاوه لنا. لو نومبر دو Les têtes. هنا ما هو عطاوناش نفسه لو نومبر دو فاس فوا بس خساوكش عليه يا اخي لي تات عندك وحده من التحت وعندك وحده من الفوق، تسمى شاك فاش عندها شاك فاس عندها عنده دو تات تسمى. ما les têtes فوا شحال عندنا هذوك لي ديسك ولا مش يعيطوا لهم.
لي فاس هكا لي بلاطو لي بلاطو les plateaux. Chaque plateau fait 2 têtes. Donc, les nombres de plateaux fois 2. D'accord. Très bien. صح لهنا راك troisième question. Voilà. Le nombre de cylindres لهنا c'est pas le de plateaux. نديروا la première la deuxième question نفهمكم النمبر. Donc Non, voilà. est-ce que tout le monde a trouvé 16,7 10 puissance 6 secteurs? Oui. C'est bon? Donc, pour trouver le nombre de pistes, donc, puisque chaque piste est constituée de secteurs, donc on va diviser le nombre total des secteurs par 200 pour avoir le nombre de pistes. Donc, les pistes, comme 83 886 pistes. Est-ce que c'est juste? Oui. Il y a 2 puissance 23 sur 100. ايوه لا كتبنا لو نومبر دو سيكتور دو ديسك 2 بويسونس 24 قسمناها على 2 فوا 100 تسمى كيما يقول لك هو مي تبقى لك سير 100 هذيك ديرونجي تما غير اعطيه القيمه وخلاص. دونك تريح 83886 0,08. هذه بوسير. واش انا نهضروا بيست هنا 08 كيفاش زعما ندور غير لا بارتي اونتيير. نديرو لا بارتي على عفسه فيزيك ماكش راح تقسمها 16,7 10 à la puissance 6. Donc, les pistes 83 886. Donc, les cylindres, là, c'est un vrai problème pour calculer les cylindres. أباكم علاش؟ أباكم شنو هما les cylindres ولا ما بالكمش؟ واسمو لي nombre de كيما pistes في ليكزوليفات كانوا عندنا 3 سيلندر. نو لي بلاطو لي سيلندر حاجه واحده اخرى. دونك نعاود نولي نفتح الفيشي نتاعو اسمه سيلندر. Monsieur, ماشي un cylindre il contient plusieurs plateaux. Non. دوك نفهمك. ان ديسك لو كور اللي درناه لا بريزونطاسيون تاعي puisqu'il y a un schéma. Oui. Donc, on chauffe. Est-ce que vous arrivez à voir fonctionnement de disque dur? Avec هنايا راكم تشوفوا هادو c'est les cylindres. Les cylindres c'est quoi? كي نحطوا un plateau فوق un plateau فوق un plateau. لو كان تديو chaque piste du premier plateau مع le deuxième plateau مع le troisième plateau واش راح تخرج لكم؟ des cylindres هادوك هما اسطوانات. C'est clair? تسمى هو لو نومبر دو بيست. هنا le problème normalement il va nous donner le nombre de plateaux. Mais هنا il nous a pas donné le nombre de plateaux. Si c'est un seul plateau, dans ce cas-là, le nombre de disques, le nombre de cylindres est égal au nombre de pistes divisé par 2. Puisque le nombre de pistes dans les deux faces. C'est clair? Non, là, ما فهمت. Donc, pour trouver le cylindre, شحال فيه un cylindre اللي راه لهنا شحال فيه بيست؟ عنده par exemple نديو هذا السيلندر هذا اللي راني عليه هذا السيلندر حتى لهنا فيه بيست 2 سيلندر هذوك الدويرات هكا حبيت نقول. سيلندر اسطوانه هذه اللي راهي هابطه حتى لتحت. هادو هما لي سيلندر. لي تحط لي بلاطو وحده فوق وحده، لي بلاطو تحطهم وحده فوق وحده
وتشوف من الفوق واش تشوف ان سيلاندر اسطوانه صح ولا لا؟ واه صح. دوك لهنايا هاد الاسطوانه شحال راهي مفورميان هاد الاسطوانه هادي لو كندير رانا دينا البيست الاولى الدوزيام راهي من التحت التروازيام الكاتريام راهي من التحت السانكيام السيزيام دونك بور فورمي ان سيلندر شغل رانا on va diviser par le nombre de pistes divisé par le nombre de plateaux multiplié par 2. Est-ce que c'est clair? Le nombre de plateaux. شحال كاين بلاطو علاش خرجوا لنا 6 شحال كاين بلاطو 3 وشحال من الفوق ومن التحت شحال يوليو 6 دونك انت هذا سيكتور ومن التحت ان سيكتور دو سيكتور هذا السيلندر هذا اللي راكم تشوفوا فيه هذا السيلندر الصغير شحال دان بيست دا براتيكمون 6 بيست على جال وحده على جال بور فورمي ان سيلندر. اسكو سي كلير شيخ البلاطو عنده 2 فاس يا اخي 2 فاس سي لو بروبليم دونك حنا كي درنا لو نومبر دو بيست رانا حاسبين الفوق والتحت دونك لهنا في ليكزارسيس تحمل فوقها كاع تحمل فوقها كاع ما كاش حاجه فوقها تسمى نقصوا ولا ما نقصوش لا ها الفوق الاولى والدوزيام راهي على الانتيريور والاولى والدوزيام راهي على الانتيريور والاولى والدوزيام راهي على الانتيريور دونك شحال يوليو براتيكمون 6 بور فورمي سيلندر سما كيما قلنا شحال كاين من سيلندر ما نقدروش نعرفوا ما نقدروش على قداش نقسموا على 4 6 اون ديدوير حنا نعتبروهم ان سول ديسك تسمى زوج نعتبروهم ان سول بلاطو اون فا ديفيزي باغ 2 بيسك ماشي كبير راكم تشوفوا 8 ميغا برك جيجا 8 جيجا دونك 8 جيجا سي با une grande capacité. الديسك دور دوكا راه ب 500,000 ولا سي كلير حتى ال1 تيرا دونك انت عندك 8 ميغا في ليكزارسيس on va supposer pour résoudre l'exercice que c'est un plateau. سنا نعاود نوليو l'exercice donc on va revenir donc là, on va considérer que un disque est constitué par un seul plateau. Dans ce cas-là, on déduit le nombre de cycles, on va diviser le nombre de pistes par 2. Est-ce que c'est clair? Oui. Puisque là, on n'a le nombre de plateaux. Hein? On ne peut pas savoir le nombre de pistes. D'accord. C'est clair? Oui. Donc, aujourd'hui, on va s'arrêter ici. Donc, on a l'exercice numéro 5, c'est très facile. L'exercice numéro 4, où est la partie, on va en parler peut-être. Est-ce que c'est clair? Ok. Est-ce qu'il y a des questions d'Oka ou par rapport à l'Oujderna? On va في الTD نexpliquer لكم كيفاش يكون le chargement تاع un cluster وكيفاش راح يدي لا كاباسيتي نتاعو دي فيشي وكذا لو كور بروشان ونديروا هاد لي دو زيكزارسيس. اسكو سي كلير؟ وي ان شاء الله. سي بون ان شاء الله. وي دونك اون فا كونتينيي لا بروشان. مسيو وي وقتاش الانتيرو تاعك؟ ايوه واش من انتيرو تي دي ما دارناش انتيرو. دوك نشوفوا نورمالمون لا سيمين بروشين كاين ان سي بي قالوا لكم ولا ما قالوا لكمش؟ شنو سي بي هذا؟ هذا سي بي ان كونسيبت بيداغوجيك نورمالمون يبعثوا لي ريبريزونطون تاعكم تحضروا وتشوفوا قال ديروا لنا اكزامان دو تي دي اون اكزيج. اوكي تما خلي لي يروح يريكلامي اوكي فيه. لا ماشي تما على حساب ديتا دافونسمون انا ما نقدرش نقول لكم قال يا ودي حنا بارابور لينا قال انا حابين نديروا واسمو قال ما نديروش واسمو اكزامان وديروا لنا تي دي فيه بيسك ما نقدروش نكونتروليوكم وانتوما هكذا بعد وحنا نشوفوا سي اون ديسكوسيون ما بين لونسينيون والشيف ديبارتمون ولي ديليغي ونشوفوا الحاجه المليحه اللي تساعدنا. الحمد لله تبارك الله. اسكو سي كلير
تقدروا تقولوا يا ولدي يا شيخ احنا هكذايا بور نو با كونترولي، قال حسب لنا هادو كوم نوت دو تي دي الطاباي نتاعنا اللي درناه، نقصروا هذا واش انا عليه نديرو نشوفوا كاع باش يكونوا كاع لي جروب كاع حاضرين تما ونشوفوا. ووقتاش هاد السي بي؟ نورمالمون نتوما السي بي تاعكم عندكم لو ماردي لا سيكسيون لو ماردي هذا على الوحده نورمالمون. ماشي بالوحده عندنا ديستونسيال تاع ستركتور والله ماشين. لي شيف دو جروب يقدروا يشوفوا. داكور. لا لي ديليغي سي با دي شيف دو جروب هكذا. دونك تقول رانا فين تخيبي لي شيف قبيله. دونك هكذا بون فان جورني ان شاء الله. ميرسي سي الله يحفظك الشيخ. ريفيزيو لاناليز اوكي على خير. صح. ميرسي.